Nah, kalau kita cicipin, iya ada rasa asin-asinnya, mungkin karena kandungan garamnya tadi gitu. Nah, jadi dia Saline Wipes ini rasanya asin tapi bukan garam. Apakah itu? Halo, selamat datang kembali di Anggia Channel. Apa kabar semuanya? Semoga selalu sehat ya. Apalagi saat ini masih dalam pandemi virus corona, semoga cepat berlalu. Untuk itu kita tetap jaga kesehatan. Terlebih untuk kita yang punya anak-anak, pasti kita juga mikirin kan di bagaimana cara menjaga kesehatan anak-anak kita untuk terhindar dari berbagai macam penyakit, insult oleh virus, bakteri ataupun yang lainnya. Nah, di video kali ini aku akan sharing tentang pengalamanku usaha untuk tetap menjaga anakku dari virus dan bakteri. Dan ada satu lagi yang paling penting, aku punya sesuatu bisa nyembuhin pilek anak tanpa obat. Jadi untuk yang penasaran, stay tune terus ya. Nah, karena kan yang namanya corona ini kan identiknya dengan pilek, ya kan, cuci tangan dan sebagainya. Nah, di sini aku punya ini. Tada! Apa ini? Ini tisu basah. Tapi bukan sembarang tisu basah, teman-teman. Ini tisu basah yang memang harganya lumayan kalau dibanding dengan tisu basah yang lain. Tisu basah yang lain kan harganya sekitar belasan ribu lah gitu kan. Ini ada yang harganya 21.000, bahkan ada yang harganya sampai 39.000, mendekati 40 ribuan gitu. Tapi kalau kita semua tahu apa manfaatnya, pasti nggak bakal nyesel belinya. Oke, yang pertama, untuk menjaga anak-anak kita tetap bersih tangannya, antibakteri. Jadi bersih di sini kan nggak cuma kelihatan, nah bersih enggak kan, tapi kita harus pastikan dia itu tangannya bebas dari virus dan bakteri setelah dia nyentuh apa mainan dan sebagainya gitu. Nah aku pakai yang ini. Ini adalah tisu Momami. Dan tisu Momami ini produksi di Indonesia juga sih sebetulnya. Nah, masih ada label harganya. Aku beli di harga 21.000 kalau yang ini. Nah, tisu Momami ini yang antibacterial wipes. Nah, antibacterial wipes ini dia itu free alkohol, jadi nggak ada kandungan alkoholnya. Kemudian bagus untuk kulit bayi bahkan dari usia newborn, jadi baru lahir itu bisa dipakai, bisa untuk dipakai saat ganti popok, saat bersih-bersih. Dan kalau sekarang aku pakainya untuk ngelap tangan anak gitu, jadi dia habis dibawa kemana kan kita bawa jalan lah supaya dia nggak suntuk di rumah aja kan. Nah, tetap kita proteksi dengan ini. Dia kalau habis nyentuh apa gitu, tempat-tempat umum dan lain sebagainya, kita bersihin tuh tangannya, dilap aja pakai, kan sama aja kayak kita pakai tisu basah umumnya kan. Nah, ini jadi nggak kayak semprot-semprot gitu. Mungkin nanti kalau semprot-semprot udah membal atau kepecik ke matanya gitu kan, jadi agak ngeri-ngeri sedap juga. Makanya aku cari yang lebih aman, dan aku yakin ini. Lagian kalau dari Instagram Momami ID-nya sendiri ada sertifikatnya, ada sertifikat halalnya, kemudian ada sertifikat yang pengujian laboratorium ini memang untuk membasmi bakteri dan virus gitu. Nah, yang kedua, yang pink ini adalah Bersivir and Bottle Wipes. Nah, ini untuk alat-alat makannya. Kadang-kadang kan kita sekarang kan memang bawa botol sendiri, botol minumnya, bawa tempat makan sendiri. Nah, kalaupun jatuh kayak anak-anak yang masih pakai titer gitu, ini bisa untuk ngelapin titernya yang jatuh itu gitu, karena dia food grade dan cleaning wipes, memang untuk membersihkan dan bisa untuk dipakai untuk alat makannya gitu. Nah, satu lagi yang paling penting, ini bunda-bunda pasti gelisah kan, nggak ada corona pun kalau yang namanya anak lagi kurang sehat, makan tak enak, tidur pun tak nyenyak kan. Nah, jadi kita pasti berusaha dulu nih gimana caranya supaya nggak langsung dikasih obat-obatan. Biasanya pasti kasih minyak-minyakan oles lah, ada yang pakai essential oil dan lain sebagainya kan. Yang namanya kita juga usaha, ada yang cara tradisional juga, waktu anak kita itu hidungnya mampet sambil tidurnya, ada yang pakai air hangat ditaruh gitu. Tapi itu kan kayak beresiko kan, mungkin anaknya balik nggak ngontrol, kita juga lengah, udah lagi kan masalah dengan air panas itu. Nah, aku punya satu lagi bagian dari Momami. Nah, Momami ini sebetulnya dia ada 6 varian, 6 varian, tapi aku pakainya 3 sih, ada 3 varian lagi aku juga belum pernah coba. Nah, hari ini aku cerita yang aku pakai aja ya. Nah, satu lagi yang hijau ini. Nah, hijau ini dia itu adalah Saline Wipes. Nah, Saline Wipes, oke. Nah, dia itu adalah for staphylococcus. Nah, ini digunakan untuk anak yang sedang pilek. Nah, ini kandungannya apa? Kandungannya
ada garam alami katanya, kemudian ada ekstrak chamomile juga. Nah, si garam itu kalau dari penjelasan di Instagramnya ya kan, nah si garam itu dia untuk membantu mengencerkan, bantu menghisap lendir-lendir yang ada di hidung anak kita saat pilek. Sedangkan ekstrak chamomile ini sendiri untuk mengurangi kemerahan di hidungnya. Nah, pengalaman aku sendiri sebelum tahu Momami itu kalau anak pilek ya mau diusap, kasihan, takut dia mungkin lecet atau apa, yang namanya kulit bayi kan masih lembut kan. Nah, jadi kadang-kadang mau nggak mau kayak ada bekas-bekas ingusnya yang kering gitu kan, atau mungkin malah merah gitu. Nah, semenjak aku pakai yang Momami ini, itu hidungnya nggak merah lagi, kemudian nggak ada juga sisa-sisa kayak udah terkelupas kulit kering gitu kan dari ingus yang mengering itu, nggak ada lagi. Jadi kita ambil usap-usap aja, usap-usap, ditempel-tempelin di hidungnya gitu. Kalaupun mungkin pileknya udah parah, bagian lidah di dalam udah mengeras, itu bisa digulung kecil, dimasukin pelan-pelan. Mungkin lebih nyaman kalau anaknya sedang tidur, atau kalau anaknya anteng aja kan, bisa sambil main-main di deket-deketin ke hidungnya gitu. Alhamdulillah reda. Memang secara teori kan banyak kan penjelasannya, tapi kalau aku pakai sendiri sangat efektif. Jadi semenjak ada Momami ini, alhamdulillah yang namanya pilek udah jarang gitu. Dan kebetulan aku buat video hari ini ke anakku pilek, nah lagi tidur sekarang kan saat aku buat video ini. Nah, alhamdulillah udah tidurnya nyaman, pileknya nggak ada lagi iler-ileran yang keluar dari hidungnya, itu nggak ada lagi. Nah, jadi Momami ini kayaknya bisa dicoba deh Bunda kalau anak pilek, karena kadang-kadang tuh kalau pakai yang oles-olesan, yang roll-on itu juga kayaknya nggak ngaruh-ngaruh amat gitu. Jadi ujung-ujungnya karena takut kelamaan kan, akhirnya obat lagi. Nah, sejak ada Momami ini, aku nggak pakai lagi yang oles-olesan, nggak pakai lagi yang kayak air hangat itu, nggak pakai lagi. Aku pakai yang ini aja. Nah, kalau kita hitung bedanya ya, kalau yang Momami yang ini, kan tadi kan ada garamnya ya kan. Untuk anak-anak ini cukup makan luar aja ya. Ini aku aja biar nggak apa-apa mal praktek mah. Nah, kalau kita cicipin, kalau kita hirup pun ini aromanya kayak lembut gitu. Nah, kalau kita cicipin, iya ada rasa asin-asinnya, mungkin karena kandungan garamnya tadi gitu. Nah, jadi dia Saline Wipes ini rasanya asin tapi bukan garam. Apakah itu? Ini dia Momami Saline Wipes gitu. Nah, kalau yang antibakterialnya kayak sama aja kan, yang namanya sama-sama putih. Nah, tapi ini dia kalau kita cium lebih strong gitu aromanya, lebih strong. Kalau yang tadi lebih lembut gitu, kalau ini lebih strong. Nah, kalau yang untuk botol dan tempat makannya yang plastikan pink ini, nah ini justru kayak wangi permen karet. Kayak wangi permen karet. Nah, jadi walaupun sekilas bentuknya sama-sama warna putih, seperti tisuan ini sama-sama warna putih gitu kan, tapi punya kegunaan yang berbeda, luar biasa. Sekian dulu video kita kali ini, semoga bermanfaat. Jadi 3 jenis dari 6 jenis tisu Momami yang ada ini aku sangat referensikan untuk bunda-bunda semua. Semoga bisa bermanfaat, dan harapan kita semua anak-anak bisa sehat dan kita juga sehat, dan pandemi virus corona ini bisa selesai, sejagat raya ini bumi kembali pulih. Oke, terima kasih banyak. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share ke semua teman-teman. Semoga informasi ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih banyak. Bye-bye.